Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Yeej Koob Vaj Studio. Kuv yog Kab Npauj niam Yeej Koob. Hnub no kuv zoo siab ntau uas kuv yuav los muaj ib zaj neej neeg los ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no coj los hais rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Ua tsaug rau tus me niam tsev, koj tseem xaiv kuv yog tus los hais koj zaj neej neeg ntawm no thiab. Txawm hais tau los twg tsis raws li koj lub siab xav los thov koj ho zaj lub txim es ho ua lub siab loj pub rau kuv thiab. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias hlub ib zaug nco mus ib txhis, yog ib zaj neej neeg tu tu siab kawg los ntawm koj lub neej. Es nej cov ua niam ua txiv ua phooj ywg txhua leej txhua tus, ua lub siab ntev nrog kuv es peb mus mloog tus niam tsev ntawm no nws lub neej. Thaum pib kom txog rau thaum xaus seb nws lub neej ho yuav mus txaus zoo li cas thiab. Tus niam tsev ntawm no nws hais tias, cas yug los tiam no kuv yuav nqa tau daim ntawv phem ua luaj los ua ib zaug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Cas tus neeg hlub kuv ib vuag dua xwb nws twb ncaim kuv mus, es tus neeg siab phem siab dub ho muaj txoj sia ntev dhawv nyob ntawm kuv ib sab. Kuv nim ua lub neej noj hno ntxuag kua muag, nco nco txog tus neeg hlub kuv, nco txog kuv lub neej yav tag dhau los. Chim chim siab tshaj plaws es thiaj muab zaj neej neeg no coj los hais rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nrog kuv mloog kuv zaj neej neeg no thiab. Tus niam tsev no nws hais tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me ntxhais. Kuv tham tau ib tug hluas nraug, wb nyuam qhuav ua nkauj ua nraug los tau tsis ntev xwb. Los rau xyoo 1991 ntawd wb cia li sib sau los mus ua wb lub neej. Thaum wb los mus ua wb lub neej, kuv tus txiv nws yeej hlub kuv kawg. Thaum wb nyuam qhuav los mus ua lub neej tshiab tshiab ces nws yeej hlub hlub kuv tshaj plaws. Wb twb ua lub neej los txog rau xyoo 92, ces kuv twb ho los yug tau kuv tus txiv nws ib tug me ab. Tus me ab ntawd ces nws ho yog ib tug me ab ntxhais. Nim los ua lub neej nrog yus tus txiv, yus nco nco yus niam yus txiv, nco txog yus tsev neeg tshaj plaws li. Yus nim xav hais tias yus los ua yus lub me neej ces yuav ua ib tug ntxhais zoo, rau rau siab los ua yus lub neej kom yus niam yus txiv, yus tej me dab laug muaj txoj kev cia siab rau kuv. Nim xav xav kom kuv lub neej zoo es niam siab ntev tag los rov qab ntev dua. Kuv tus txiv wb ua lub neej los tau ib lub xyoos ces kuv tus txiv tej zaum nws yeej xav hais tias kuv los muaj nws ib tug me nyuam ces ntshe nws thiab kuv wb lub neej, wb yuav muaj lub neej li no mus kom tag tiam no. Thiab tej zaum nws yeej xav hais tias nws yuav hlub kuv kawg, nyob li ntawd kuv los kuv yeej xav ib yam nkaus li ntawd thiab. Ces twb los mus txog rau xyoo 96, ces kuv twb ho los yug tau kuv tus txiv nws ib tug me tub lawm thiab. Thaum kuv los yug tau kuv tus txiv tus me nyuam ces nws yeej hlub kawg, tab sis nws lub siab ntshe yeej tsis muaj nyob nrog kuv. Nws ua ua hluas nraug tshaj plaws, nws ua rau lub neej sib cav sib ceg txhua txhua hnub txhua hmo. Yuav yog kuv txhob hais nws, yog kuv hais nws thaum twg ces yuav ua rau wb sib cav sib ceg. Yog kuv tsis hais nws ces zoo, yog kuv hais nws thaum twg ces yuav ua rau nws muab kuv ntaus, yuav ua rau nws muab kuv ncaws. Chim chim kuv siab kawg nkaus, wb ua lub neej los tau tsib lub xyoos, kuv tus txiv nws tsis xav kom lub neej zoo. Nws ua txhua tsav txhua yam kom kuv tu siab, ces nws tsis xav yuav kuv li lawm thiab los. Nws ua rau lub neej lwj lwj siab kawg nkaus, yus pw ntuj teb tag hmo, tsawg tus me kab me nas noog quaj, ces yus nim hnov tag, kua muag ces nim ntws sib laub sib lug, yus nim muab tag nrho yus txoj sia txoj pa coj mus tso rau yus ob tug me nyuam. Kuv nim hlub hlub kuv ob tug me nyuam hais tias cas kuv nim los ua nkawd ib leej niam, tsis txawj ua ib leej niam zoo rau nkawd, es tseem cia nkawd los ntsib txoj kev txom nyem, tseem cia nkawd los ua ntsuag, es xyov lub neej no yuav mus xaus zoo li cas. Kuv tus me tub nws muaj 5 lub hlis xwb ces kuv tus txiv wb tau sib nrauj sib tso. Kuv nim rov qab mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Yus mus ua dua ib zog neeg rov qab los nrog yus niam yus txiv nyob, lawv yeej hlub hlub yus kawg los yus twb ho muaj yus ob tug me nyuam thiab. Ces kuv los nrog kuv niam lawv nyob tau ib lub hlis, ces kuv thiaj mus yuav tau Hmoob ib lub tsev coj los ua dai kuv niam kuv txiv lawv qab vaj tsib taug. Thaum los ua ib lub tsev dai kuv niam lawv qab vaj tsib taug, ces txom txom nyem kawg nkaus, niaj hnub mus ua paj ntaub kom tau nyiaj mus yuav mov los rau kuv ob tug me nyuam noj. Mus ua dag ua zog khwv txhawm zias los coj yus ob tug me nyuam txoj sia. Cas lub neej tiam no twb muaj niam muaj txiv los tsis muaj tus los nrog yus hlub, yus tus txiv ces yuav siab phem siab dub ua luaj. Nws yuav muab yus pab niam tub nrauj ncua rov qab los mus nrog yus niam thiab yus txiv nyob, es me nyuam tsoom me me tag npaum li no, es xyov yuav tu ntev npaum li twg es yus mam li dim txoj kev hlub siab, mam li dim txoj kev ntxhov plawv los mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hlub hlub kuv kawg los yus tsis zoo li ib tug me ntxhais thaum yus tseem yog lawv tus me ntxhais nkauj xwb. Yus nim mus ua dua ib zog neeg rov qab los, txawm luag yuav hlub hlub yus los yus pheej tu tu siab hais tias cas yus tus txiv es nws yuav tsis txawj xav, thiab cas nws yuav tsis hlub yus. Yog nws paub hais tias nws yuav tau yus mus es ua lub neej tsis kawg nrog yus, es cia nws txhob yuav yus, nkim tag yus lub niag neej. Zoo li yus no, xyov yuav ua cas thiaj li mus nrhiav tau tus neeg hlub yus, nws ua rau kuv tu tu siab kawg nkaus, ua rau kuv qaug zog pib kuv lub neej no txuas mus ntxiv, tsis pom qab yuav ua lub neej hais tias yuav mus zoo li cas kiag li. Twb yuav txog ib cim paj tsiaj peb caug los yus pab niam tub ntsuag ntsuag no kawg, yus twb tsis muaj ib leej txiv es twb tsis pom ua dab ua qhua tag nrho. Txog kiag ib cim peb caug ces kuv niam coj kiag kuv ob tug me nyuam es peb niam mus ncig ua si. Kuv yeej xav tias lub neej no kuv yuav txiav txim siab nyob li no, zov kuv ob tug me nyuam mus koj tag tiam neej no. Tab sis yus lub me cev ntaj ntsug tseem hluas hluas kawg nkaus, xyov yuav ua cas li lauj, yuav mus nrhiav tus zoo li cas es thiaj li hlub yus. Kav liam puam chawj, cia kuv txiav txim siab zov kuv ob tug me nyuam no kom nkawd loj tso. Ces peb mus ncig ncig ua si nyob rau tim tshav pob, ces thiaj li muaj ib co tub hluas Hmoob Meskas, lawv twb muaj lub neej, lawv los ncig ua si txog rau hauv peb lub nroog no. Ces lawv ho los pom kuv, lawv yeej paub ntsoov hais tias kuv yog ib tug poj nrauj, kuv yog ib tug neeg tsis muaj txiv. Ces lawv yeej hais tas li rau kuv hais tias kom kuv nrog lawv pov pob los kuv yeej tsis kam pov pob vim yog kuv tseem hlub tshua txog kuv ob tug me nyuam. Ces lawv txawm hais rau kuv tias ces kuv yog ib tug neeg tsim txiaj, yog ib tug neeg zoo ua luaj, ces kuv tus txiv nws tsis xav ua lub neej nrog kuv es tseem muab kuv tso cia, noj hno ntxuag lub kua muag iab kua muag daws los txog tas li no thiab. Ces lawv thiaj li thov thaij kuv ib thaj duab los yog tias yees kuv ib daim duab thiab thov kuv tus lej xov tooj rau lawv nqa mus. Ces thaum lawv mus txog rau sab teb chaws Amelikas, ces mus txog rau tid ces ho muaj ib tug hluas nraug Hmoob Amelikas. Tus Hmoob Amelikas ntawd ces yog cov tub hluas uas yog lawv los ua si tim Nplog teb no lawv ib tug txiv ntxawm. Ces thaum mus txog rau tid ces cov tub hluas ntawd txawm hais rau tus hluas nraug Hmoob Amelikas los yog tus txiv ntxawm ntawd hais tias, txiv ntxawm, tus hluas nkauj no nws yog ib tug neeg tsim txiaj heev, nws yog ib tug poj nrauj, nws twb mus ua dua lub neej ib zaug los lawm os. Tab sis peb mus pom nws, nws yog ib tug neeg zoo nkauj thiab nws yog ib tug neeg tsim txiaj hlo. Nws nim zov nws tej me tub me nyuam es peb nim yaum nws hais tias kom nws nrog peb pov pob los nws yeej tsis kam kiag li. Es seb koj ua txiv koj puas nyiam, yog hais tias koj nyiam ces koj hu mus nrog tus hluas nkauj no tham. Ces tus hluas nraug Hmoob Amelikas ntawd nws thiaj li hais tias, es tus hluas nkauj Hmoob Nplog no lub npe hu li cas? Ces thiaj li qhia hais tias lub npe no hu ua Maiv Dawb. Ces ua rau nws poob siab nthav, nws nim xav twj ywm hauv nws lub siab hais tias, lub npe Maiv Dawb no kuv twb nrhiav los lawm ntev heev, yog ua cas los rau xyoo no es kuv ho los nrhiav tau nws, thiab nws ho yog tus neeg kuv xav tau. Ces tus hluas nraug Hmoob Amelikas ntawd nws thiaj li ntaus kiag kuv tus naj npawb foos, nws thiaj hu kiag los rau kuv. Nws thiaj li hais kiag rau kuv hais tias, nyob zoo os, koj puas yog Maiv Dawb? Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias yog kawg es koj ho yog leej twg? Ces nws thiaj li hais rau kuv tias kuv yog Pob Zeb, kuv hu tib teb chaws Amelikas los. Koj puas paub koj yog tus hluas nkauj kuv nrhiav los tau ntev niaj ntau xyoo, los txog rau xyoo no es kuv mam los nrhiav tau koj. Nws yog ib tug neeg hais lus zoo thiab nws coj zoo kawg nkaus rau kuv. Ces txij li hnub ntawd los wb cia li thaj ua ntu zus los mus. Twb tau ib lub hlis tom qab ces kuv txawm hais rau tus hluas nraug Hmoob Amelikas ntawd hais tias kuv lub neej, kuv twb mus yuav dua ib zaug txiv, kuv rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv twb tsis yog ib tug me nkauj xwb, xyov koj txoj kev npau suav puas yog nyob ntawm kuv. Tab sis tus hluas nraug Hmoob Amelikas ntawd nws hais tias kuv txoj kev npau suav yog nyob ntawm koj. Kuv nrhiav koj los tau ntev niaj ntau xyoo, kuv nyuam qhuav los nrhiav tau koj no xwb. Txawm koj lub neej koj yuav yog ib tug poj nrauj los kuv tsis xav li cas, koj yog tus neeg kuv ntshaw, yog tus neeg kuv nrhiav. Txog tas li no kuv mam los nrhiav tau koj, kuv yuav hlub koj txhua tsav txhua yam kev nyuaj siab ntawm koj, kuv mam ua tus hlub koj tag nrho. Ces txij li hnub wb pib muaj txoj kev hlub kev nkauj kev nraug hauv lub xov tooj. Nws hlub kuv tshaj plaws, nws niaj hais rau kuv tias, Maiv Dawb, koj txhob khwv khwv lawm os, cia kuv mam los yog koj ib leej txiv, kuv mam los hlub koj. Kuv ua tsis cia koj txom nyem zoo li yav tag los, kuv ua tsis cia koj noj hno ntxuag kua muag, es koj nyob twj ywm, kuv mam ua tus khwv rau koj noj, kuv mam ua tus khwv xa los rau koj siv. Yog hais tias koj hlub kuv, ces kuv ua yuav koj. Kuv ho muaj ob peb tug txiv ntxawm lawv nyob rau sab teb chaws Amelikas. Kuv tus hluas nraug ntawd nws yeej nyiam nyiam kuv kawg, ces nws thiaj hu nrog kuv cov txiv ntxawm lawv tham thiab thiaj hu los nrog kuv niam lawv tham. Ces kuv niam lawv thiaj hais rau kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas ntawd hais tias, peb tus ntxhais ces twb mus ua dua ib zaug neej rov qab los nrog peb nyob. Wb ua niam ua txiv wb tsis pom qab yuav sau nqi taub hau li cas, lawv pab niam tub ntsuag no txom txom nyem kawg. Yeej tsis muaj ib daim zoo yuav los nrog luag hnav, tsis muaj ib pluag qab yuav los nrog luag noj. Yog koj hlub tau nws ces cia koj hlub nws mus xwb, es tej zaum wb ua niam ua txiv ces wb yuav tsis sau nqi taub hau. Ces txij li thaum kuv tus hluas nraug Hmoob Amelikas nws los hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias nws yuav kuv, ces wb cia li sib yuav hauv lub xov tooj. Nws yeej hlub kuv tshaj plaws, nws xa nyiaj los rau kuv, nws yeej tsis khuv xim txog nws tej nyiaj. Nws hlub kuv kawg, nws yeej tsis pub kuv ua ib koob paj ntaub. Thaum twg nws hu los rau kuv, kuv tseem ua paj ntaub. Yog kuv qhia rau nws hais tias kuv ua paj ntaub ces nws cem cem kuv kawg, nws niaj hais rau kuv tias, me Maiv Dawb, koj kav tsij nyob twj ywm hauv tsev es ntxuav tes ntxuav taw, nyob twj ywm nrog kuv tham. Koj txhob mus ua paj ntaub, nyob tsam koob chob koj tes ces yuav ua rau mob mob koj kawg nkaus es kuv nyob deb deb koj es kuv tsis xav pub kom koj raug qhov twg. Kuv tus txiv Hmoob Amelikas wb nim muaj txoj kev hlub tham hauv lub xov tooj txhua hnub txhua hmo. Ib hnub no ces kuv tus txiv Hmoob Amelikas nws hu los nrog kuv tham ces yog plaub zaug nkaus. Kuv thiaj txawj nco nws tiag tiag li. Txij li hnub kuv los paub nws, wb tau muaj txoj kev hlub txoj kev niam txiv hauv lub xov tooj, thiaj ua rau kuv dim hlo kuv txoj kev nyuaj siab, kuv lub kua muag nws mam li tu. Txij li hnub kuv paub kuv tus txiv Hmoob Amelikas los mus, kuv hais rau kuv tus txiv Hmoob Amelikas hais tias, kuv nco koj tag npaum no, es koj los xyuas kuv thiab koj los tos kuv wb mus nyob rau lub teb chaws Amelikas, kuv yuav mus ua lub neej nrog koj. Kuv tus txiv Hmoob Amelikas ntawd nws yeej hlub kuv tshaj plaws, nws niaj hais rau kuv tias, kuv yuav tsis cia koj quaj, kuv yuav tsis cia koj nco kuv, txawm kuv nyob deb koj los twb muaj lub xov tooj nyob ze. Tej zaum kuv yuav tsis los xyuas koj, es kuv mam ua ntau ua ntawv los tos koj es koj tuaj nrog kuv nyob. Kuv tus txiv Hmoob Amelikas nws yog ib tug neeg siab zoo tshaj plaws nyob rau tim nws. Ces nws muaj ib lub tsev ntawd coj los lo kuv daim duab thiab muab coj los so kuv lub npe rau ntawd. Nws hais tias nws yuav khaws cov nyiaj nyob rau hauv lub tsev ntawd hauv cia rau kuv. Cov nyiaj nyob hauv lub tsev hauv los yog lub tsev ntawd ces nws yog kuv teej tug es nws khwv cia rau kuv. Nws nim xa los rau kuv siv, nws muaj ib qho coj mus cia rau hauv lub tsev ntawd khaws cia rau kuv. Lwm hnub kuv mus txog es kuv thiaj muaj nyiaj siv, thiab nws hais tias qhov nyiaj ntawd yog nws khwv rau kuv. Nws thiaj li txawj hlub kuv tshaj plaws, ces kuv twb mus xam phaj ib zaug ntawd los kuj ho tsis tau thiab. Ces kuv quaj quaj kawg nkaus rau nws, kuv niaj hais rau nws tias kuv nco koj tag npaum no, ua cas tsuas xam phaj tsis tau thiab. Nws thiaj hais rau kuv tias koj txhob quaj, txawm zaum no tsis tau los twb tseem tshuav lwm zaus es koj txhob txhawj. Kuv mam ua tib zoo ua ntaub ua ntawv, txawm ib zaug tsis tau los ib zaug yuav tsum tau koj tuaj nrog kuv nyob. Txij li hnub kuv los paub kuv tus hluas nraug Hmoob Meskas, nws niaj hais rau kuv tias kom tsij hnav koj txaus noj koj txaus thiaj li tsim nyog koj los hlub kuv thiab wb tau los sib paub. Nws yog ib tug neeg zoo, yog ib tug neeg hlub kuv tiag tiag li. Kuv yeej xav hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nws yog tus txiv neej zoo tag nrho txhua tsav txhua yam rau kuv. Ces wb yeej ua ntaub ua ntawv tas li, seb kuv puas tau mus nrog nws nyob, tab sis cas cuag li txoj hmoo tsis muaj. Kuv twb xam phaj rau zaus diaj nkaus, kuv xam phaj poob tag nrho, kuv yeej tsis tau mus nrog nws nyob. Wb nim sib yuav los tau 12 lub xyoos, kuv yeej xam phaj poob tag nrho, es kuv yeej tsis tau mus nrog nws nyob. Ua rau kuv nco txog nws, kuv niaj xav hais tias, twb xav hais tias zaum no tsis tau, es mus dua lwm zaus, ib zaug tag los ib zaug dua, es seb puas muaj hnub kuv tau mus nrog nws nyob. Tab sis vim li cas kuv twb xam phaj los lawm rau zaus es kuv ho tsis tau mus nrog nws nyob. Ua rau kuv nyuaj nyuaj siab, kuv nim noj tsis qab pw tsis tsaug zog los nws niaj hais rau kuv tias kom kuv txhob nyuaj siab thiab kom kuv txhob txhawj txog. Txawm zaum no tsis tau los mam rov qab ua ntaub ua ntawv dua, es mam mus xam phaj dua. Zaum uas yuav mus xam phaj ntawd li cas los yuav tsum tau nkaus xwb, es kom kuv txhob nyuaj siab thiab. Kuv thiaj txawj nco nws, txij li hnub kuv paub nws los nws ua rau kuv lub neej tshav ntuj lawm hov ntau. Kuv dim hlo kuv txoj kev nyuaj siab, kuv lub neej qub qub yav tag los ua rau kuv twb tsis nco qab txog. Kuv nim xav hais tias kuv tus txiv Hmoob Meskas no, nws thiaj yog tus neeg zoo, thiaj li yog tus neeg hlub kuv. Txij li thaum kuv los paub kuv tus txiv Hmoob Meskas no, nws yog txhua tsav txhua yam ntawm kuv. Nws zoo yam li lub teeb los yog tes tsau tawm rau tom hauv ntej ua rau kuv pom kev. Tes tsau nws ciaj txij li cas ces kuv pom kev txij li ntawd, vim yog muaj kuv tus txiv Hmoob Meskas no, kuv lub neej kuv thiaj rov qab los tsheej ib cuab ib yig zoo li no. Kuv tus txiv Hmoob Meskas, nws yog tus neeg hlub kuv tshaj plaws. Kuv zoo zoo siab kawg thiab kuv yeej ua ib tug niam zoo, ua nws ib tug poj niam zoo nyob ntawm no tos nws. Txawm yuav ntev npaum li twg los kuv yuav tsis hloov siab, kuv yuav tsis khiav ntawm nws mus, kuv yuav tsis ua siab dub tsis ua siab phem rau nws. Txij li thaum kuv paub nws, nws hlub kuv, txij li xyoo 2001 lub 9 hlis ntuj vas thib 14, nws txoj kev hlub nws tau muab los pub rau kuv, yam tsis khuv xim ib yam dab tsi, nws hlub kuv los txog tas li no. Yuav txog ib cim paj tsiab peb caug los nws nim xa nyiaj tib si los ua plig peb caug los rau peb cov niam tub siv. Txog hnub kev hlub hauv ntiaj teb es nws niaj hais rau kuv hais tias me Maiv Dawb, zoo siab txoj kev hlub rau hauv lub ntiaj teb no. Nws thiaj txawj yog ib tug txiv neej zoo, yog ib tug neeg hais lus zoo tshaj plaws rau kuv. Yog poj niam hnub los nws niaj hais rau kuv tias Maiv Dawb, zoo siab hnub no yog poj niam ntiaj teb hnub os. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj txoj sia nyob ntev dhawv ua kuv tus mus ib sim neej. Txij li hnub kuv paub nws los, nim ua rau kuv zoo siab, rov qab muaj lub suab luag, dim plaws txoj kev txom nyem, hnov qab tag nrho lub neej lwj siab, vim nws yog ib tug txiv neej txawj hlub kuv. Nws tej nyiaj nws muab xa los rau kuv, nim ua rau kuv twb tsis nco qab siv, tsis nco qab txob txhawj hais tias nyob tsam nyiaj yuav tag. Nws hlub hlub kuv tshaj plaws, kuv yeej xav hais tias nws yog tus kawg ntawm kuv. Kuv lub neej tiam no kuv yuav muab coj mus xaus rau nws. Hnub twg wb tau nyob ua ke, wb tau sib ntsib tim ntsej tim muag es kuv mam qhia rau nws hais tias kuv nco nws npaum li cas. Wb twb ua lub neej sib yuav hauv lub xov tooj los txog rau xyoo 2013 lub 9 hlis ntuj. Txoj hmoo tsis muaj, kuv tus txiv Hmoob Meskas nws tau tuag ncaim kuv no mus. Thaum kuv paub hais tias nws tau tso kuv cia, yam tsis muaj hnub nws yuav rov qab los ntxiv li lawm, ua rau txoj kev lwj siab lub neej tsaus ntuj nti rov qab los caum cuag kuv dua lawm. Ua rau kuv quaj quaj hu nws tshaj plaws, ces kuv tsis nyob ze nws. Yog kuv nyob ze nws, ntshe kuv mus hais qhia rau nws hais tias kuv nco nws npaum li twg, thiab ntshe kuv tuag kiag lawv nws qab. Yog tsis muaj nws, kuv yuav tsis paub ua tib neeg nyob. Kuv txom txom nyem kawg nkaus, kuv rov qab los paub nws thiab ua rau kuv muaj lub suab luag. Kuv lub neej kuv mam li tsis ntsib txoj kev lwj siab, tsis ntsib txoj kev txom nyem. Zaum no nws tau tuag ncaim kuv mus, es xyov kuv yuav ua cas ua neej nyob. Thaum kuv paub hais tias nws tso kuv cia, ces ua rau kuv noj tsis qab pw tsis tsaug zog. Hmo ntuj los yus nim xav xav kom yus ua npau suav pom nws, es nws los hais ib lo lus rau yus es seb yus puas zoo siab. Los yus niam pw tsis dheev los txog es twb tsis npau suav pom nws, tsawg tus me nas me noog quaj los yus nim xav hais tias ntshe yog nws. Los yus nim nrog me nas me noog quaj, yus nim xav hais tias ntshe yog nws nco nco yus, es nws niam mus ua me nas me noog es ntshe nws los quaj qhia yus hais tias nws nco nco yus kawg, tab sis cas tsis muaj txoj hmoo, es nws txawm cia li ncaim yus mus. Yus twb tsis tau mus pw ib zaug hauv nws lub xub ntiag, twb tsis tau hnov nws tus me ntxhiab tsw es xyov tsw li cas, twb tsis tau mus ib pluag zaub pluag mov rau nws noj es xyov qab li cas, tsis tau mus ntxuav nws tej me tes me taw es thiaj li tsim nyog qhov nws los hlub kuv. Zaum no kuv tus me txiv zoo, tus me neeg siab zoo, koj nim ncaim tuag kuv mus, koj nim rov qab cia kiag txoj kev lwj siab, kev quaj kev nyiav tso tag nrho rau kuv. Wb nim ua niam txiv hauv lub me xov tooj los tau kaum tawm lub xyoo no, es cas los rau xyoo no es yuav tsis zoo rau koj thiab kuv wb. Es koj nim ncaim ploj ntshis hauv lub ntiaj teb no mus, es kuv ua cas nco koj mus txog thaum twg? Cas koj ncaim kiag kuv mus tag nrho, txoj kev tsaus ntuj nws nim rov qab los txog rau kuv. Kuv tej me tub me nyuam ces txom txom nyem kawg, tsis muaj leej twg yuav muab ib kis nyiaj rau kuv txhawb lawv mus kawm ntaub kawm ntawv. Yav tag los kuv nim muaj koj, twb tsis nco qab txhawj hlob txhawj yau, es nim muaj koj ua txiv nres nroos hlub kuv tag nrho txhua tsav txhua yam. Koj nim tuag ncaim kiag kuv no mus, es cas koj tsis los ua dab ntuj npau suav qhia rau kuv, es kom kuv nco nco koj los kuv twb ho tau ua dab ntuj npau suav nrog koj tham. Txhua txhua zaus kuv lub me xov tooj nrov, es kuv nim khiav khiav mus teb, es kuv nim xav hais tias nyob tsam yog koj hu los. Niam mus saib kiag los cas tsis yog koj, es nim yog kuv niam kuv txiv, kuv tej neeg txheeb ze lawv hu kuv lawm xwb. Txij li thaum koj tuag tag, nim ua rau kuv vwm kuv npab los tau ob peb lub hlis noj tsis qab pw tsis tsaug zog. Niam muab lub xov tooj kov mus kov los, es niam xav hais tias khaws nkaus es hu kiag rau koj. Thaum muab kiag lub xov tooj coj los tuav tuav, tab tom sau kiag koj tus naj npawb foos, mam li nco tau hais tias koj twb tau tuag ncaim kuv no mus. Txawm kuv yuav hu tuaj los ntshe tsis yog koj teb thiab ntshe yuav hu tsis tau koj. Ces lub me xov tooj nrov txhua txhua zaus es niam xav hais tias yog kuv tus me txiv nws hu los rau kuv. Ces tiam neej no kuv yuav nco koj ua luaj os kuv tus txiv zoo, kuv nplooj siab hlub tus me neeg dai siab. Thaum kuv nco koj es niam mus quaj qhia rau tej me nas me noog hais tias koj nyob rau qhov twg. Es ua cas me noog koj twb muaj tis ya, es koj twb ncig thoob lub ntiaj teb no, es koj puas pom kuv tus txiv, tus neeg hlub kuv, nws mus nyob rau qhov twg lawm os? Cas tus neeg hlub kuv es kuv quaj npaum li no, es ho tsis pom nws los qhov twg los plhws kuv lub me taub hau los hais qhia rau kuv, es kom kuv nco nco nws los kuv ho tau nrog nws thab, tau nrog nws txuas lus, es kuv twb zoo siab lawm ib chim os. Ua tau ib pliag no los nim xav hais tias ntshe koj twb mus ua me nas me noog es ntshe koj twb yuav ya los nrog kuv noj. Cas kuv thiaj txawj nco koj tiag tiag li, nim muab koj nco ua tshav ua nab, nco koj tsis paub xaus, nco tsis paub plob. Muaj ntau zaus twb xav txo kiag kuv txoj sia es cia kuv lawv kiag qab los mus nrhiav koj, los tseem tshuav kuv me tub me nyuam nyob rau tom qab es ntshe lawv yuav txom txom nyem kawg nkaus es ntshe yuav tsis muaj leej niam nrhiav noj nrhiav hnav rau lawv. Es niam tswj txoj sia nyob los tau ib lub xyoo tom qab ntxiv, tos koj npaum li twg los koj tsis los qhov twg los lawm tiag tiag. Mam li paub tias koj twb tau tuag ncaim kuv mus es ntshe yuav tsis muaj hnub koj yuav rov qab los ntawm kuv ntxiv lawm. Yus nim xav tias yus txhob mus ua dua lub neej ntxiv los yus lub me neej tseem tshuav ntev ntev kawg rau yus. Kuv yog ib tug neeg twb tsis tau muaj lub hnub nyoog npaum li twg, ntshe kuv nyob ib leeg li no, ntshe kuv haj yam yuav txom nyem tshaj plaws. Tus neeg hlub kuv nws twb tau tuag ncaim kuv mus, es koj mus ua koj lub neej, koj nim mus ua neej kaw qhov rooj nti, txawm kuv quaj hu koj npaum li twg los koj tsis sawv. Kuv tsis xav rhais dua ib ruam mus ua dua kuv lub neej los koj nim tsis sawv qhov twg los lawm tiag tiag li. Qhov hauj lwm sij hauj lwm hnyav los tsis muaj ib leej txiv yuav los nrog kuv ua, tsis muaj tus neeg nws yuav los hlub kuv los nyob ntawm kuv ib sab, hlub kuv zoo li yav tag los kuv muaj koj. Kho kho siab tshaj plaws, twb nyob los tau ib lub xyoos tom qab ntxiv, ces kuv xav tias lub neej no txawm kuv yuav nyob ib leeg li no mus kom tag tiam no los ntshe kawg yuav muaj kuv ib leeg xwb. Ces kuv thiaj txiav txim siab qhib hlo kuv lub siab tham hluas nraug txij li hnub ntawd los mus. Ces kuv thiaj li mam tham tau ib tug yawg nrauj, luag twb muaj luag ib pab me nyuam, ho yus ho muaj yus ib pab me nyuam thiab. Yus txawm xav tias yus yuav mus cuav cov kom lawv txhob muaj me tub me nyuam los ntshe luag yuav tsis kam yuav yus. Luag muaj luag ib pab, yus los yus muaj yus ib pab, cia txiav txim siab mus ua neej. Ces kuv thiaj txiav txim siab mus yuav kuv tus txiv yawg nrauj, tab sis zaum no kuv mus ua kuv lub neej, ces nws yuav yuam kev kawg nkaus rau kuv. Nws xav hais tias ntshe yuav mus yuav tau ib tug txiv zoo, nws los hlub kuv, tab sis tsis raws li kuv lub siab xav, niam mus khaws luag qub mob ces tau luag qub dab. Niam mus ua lub neej nrog yus tus txiv es nws tsis hlub kuv zoo li kuv tus txiv Hmoob Meskas. Kuv lub neej yav puag nram ntej, niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, kuv tus txiv nws twb tsis hlub kuv. Nws ua rau kuv lub neej puas los lawm ib zaug, es txij li hnub kuv los ntsib kuv tus txiv Hmoob Meskas, es nws ua rau kuv lub siab kaj lawm hov ntau, twb ua rau kuv lub ntuj tshav los tau kaum tawm lub xyoo no, es twb tsis nco qab txog txoj kev lwj siab. Ces tsis muaj txoj hmoo es kuv tus txiv Hmoob Meskas nws nim tuag ncaim kuv mus, es kuv los mus ua kuv lub neej, ces kuv los xaiv tau tus txiv tsis zoo los nyob hauv kuv lub neej. Kuv nim los yuav tau tus txiv yawg nrauj, ces nws yeej tsis hlub kuv, tsuas yog lam sib ib kom muaj lub chaw nyob. Yog kuv cem ib kis rau kuv tej me tub me nyuam, ces kuv tus txiv cem kuv ntsej muag hiav nti. Yog thaum kuv cov me nyuam lawv muaj chaw siv nyiaj es kuv cia li ib xeem kij rau kuv cov me nyuam, ces kuv tus txiv nws cem cem kuv kawg nkaus. Ho yog muab nyiaj rau nws cov me nyuam ces txawm ntau xeem ntau lab los nws yeej tsis hais, thiab kuv yeej tsis chim li. Kuv nim xav hais tias kuv los yog lawv ib leej niam, ces kuv yuav hlub hlub lawv zoo ib yam li kuv yug thiab. Tab sis ua cas kuv tus txiv es nws tsis txawj xav, nws tsis hlub kuv cov me nyuam. Kuv cem ib kis ib puas rau kuv tej me nyuam xwb los nim cem cem hiav nti, muaj ib pluag qab noj los twb tsis xav cia kuv cov me nyuam noj. Nws thiaj txawj yog ib tug txiv tsis hlub kuv. Kuv nim xav hais tias cia kuv ua ib siab es txhob yuav kuv tus txiv no, los tsis xav mus ua lub neej ob peb zaug, kom kuv niam kuv txiv lawv tag txoj kev cia siab rau kuv. Tej zaum nyob li ntawd kuv ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav tsis muaj txoj kev cia siab rau kuv lawm os. Tab sis nim xav hais tias yus los ua ib zaug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es cia zaum no kuv ua kuv lub neej mus kom kawg es kuv txhob mus pib dua neej ntxiv. Kuv tus txiv wb nim los ua lub neej nyob ua ke, nws yeej tsis hlub kuv, qhov sib qhov hnyav los nws tsis pab kuv. Txom txom nyem kawg nkaus, yus nim nco nco yus tus me txiv Hmoob Mes Kas es nim nco tshav ntuj nrig. Muaj ntau zaus yus ntsib txoj kev nyuaj siab es yus lub neej los los kua muag kawg es yus nim seev quaj hu yus tus txiv Hmoob Mes Kas hais tias, koj txiv, koj mus nyob qhov twg lawm? Koj puas paub hais tias kuv ntsib txoj kev lwj siab, ntsib txoj kev txom nyem tshaj plaws. Yog tseem muaj koj nyob zoo li yav tag los ces ntshe koj twb los hlub kuv es koj twb tsis cia kuv quaj, tsis cia kuv nyob ib leeg ntsib txoj kev lwj siab zoo li no. Niam quaj quaj ua hnub ua hmo, niam xav hais tias cas kuv txoj hmoo tiaj no yug los tau de ntawv phem ua luaj. Tus neeg nws hlub kuv, hlub tag nrho lub siab lub ntsws, ho tsis muaj txoj hmoo nrog kuv nyob mus tag ib sim neej, es lub ntuj ho muab niag phem coj los rau kuv, los nyob ntawm kuv ib sab, tsis txog kuv lub siab lub ntsws los txog tas li no. Ces ho tsis cia tus neeg phem tuag mus, es cia tus neeg zoo nws nrog kuv nyob. Kuv nyob nco koj tshaj plaws li os kuv tus txiv Hmoob Mes Kas. Xav txog koj tej lus yav tag los koj hais rau kuv, txawm kuv lub ncauj tsis hais los kuv lub kua muag yeej poob. Txawm lub siab tsis qhia los qhov ncauj yeej seev tau tawm los hais tias nco nco koj tshaj plaws, es koj mus nyob zoo li cas lawm os? Lwm fab lwm tiaj kuv yuav nco qab ntsoov los nrhiav kom tau koj, koj thiaj yog tus txiv neej hlub kuv tiag tiag xwb. Wb niam ua niam txiv nyob ib leeg sab ntuj los wb yeej nyob cuag nkaus li ua ke. Kuv yeej hnov tas li tias muaj koj nyob ntawm kuv ib sab. Thaum kuv muaj mob muaj nkeeg los nim muab koj txhawj txog kuv, es nim ua rau kuv twb tsis nco qab txog ntiaj teb no txoj niag kev lwj siab. Cas los txog rau xyoo no, es kuv mus ua kuv lub neej, es kuv lwj lwj siab kawg nkaus li os kuv tus txiv Hmoob Mes Kas. Kheev lam koj tseem nyob ces ntshe kuv twb tsis ntsib kev lwj siab, tsis ntsib kev txom nyem zoo li no. Kuv tus txiv uas kuv yuav tam sim no, ces nws tsis hlub kuv cov me nyuam li, nws cem cem kuv cov me nyuam kawg nkaus. Nws lam los nrog kuv nyob, kuv yeej hlub nws tshaj plaws, kuv khwv tau nyiaj npaum li twg los kuv muab rau nws siv yam li lub siab dawb paug. Nws tej tub tej ntxhais lawv los nqa nyiaj ntawm kuv mus siv los kuv yeej tsis muaj qhov tias yuav tsis kam. Kuv yeej hlub hlub lawv zoo yam li yog kuv yug, ces kuv tsis nco qab khuv xim kuv tej nyiaj txiag. Kuv nim xav tias yug los ua neej tiam no, es kuv ntshaw tus neeg hlub kuv, nyiaj txiag kuv tsis nco qab ntshaw. Nyiaj txiag nws yog yam khwv tau, txawm yuav ua dag ua zog xwb los yeej khwv tau nyiaj. Tus neeg yus hlub, tus neeg nws hlub yus, txawm yuav mus nrhiav thoob lub niag ntiaj teb no los ntshe yuav tsis tau tus neeg hlub yus. Tus neeg hlub yus tiag tiag ces nws twb tau tuag ncaim yus mus, twb tau tso yus cia. Txoj kev lwj siab twb rov qab los caum cuag kuv, es nim los ua lub neej los los kua muag kawg nkaus. Tuag fab lwm tiam ces kuv nco qab ntsoov es los thov kom tau daim ntawv zoo los ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb, los nrhiav kom tau tus neeg hlub kuv, es thiaj li tsis khuv khuv xim tus neeg zoo, tus neeg hlub yus. Ces yuav nyob nrog yus lus ua luaj, chim kuv siab kawg nkaus, nim nqa tau daim ntawv phem los ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es nim los quaj thawm niaj thawm xyoo, lub me qhov muag ces twb tsis qhuas los ib chim kiag li. Txij li hnub kuv los yuav kuv tus txiv no, ces kuv khwv khwv kawg nkaus. Me tes me taw ces nim ntxig li khuav es khwv khwv tas zog, tsis zoo li thaum ub muaj kuv tus txiv Hmoob Meskas, es kuv nim ntxuav tes ntxuav taw dawb dawb nyob tos nws nrog nws tham xwb. Ces yus los ua yus lub neej es yus khwv khwv tag npaum li no, los tus txiv tam sim no es nws tsis hlub kuv. Wb sib sib cav sib ceg kawg nkaus, yus nim khwv khwv tiv tshav tiv nag, es yus ob tug me nyuam es txom txom nyem kawg nkaus, lawv tsis muaj nyiaj siv, es yus muaj me me nyiaj rau lawv siv los yus tus txiv cem cem yus tshaj plaws. Los ua kuv lub neej zaum no, ces kuv hnov tau tias yuam kev deb tshaj plaws thiab kuv chim siab tshaj plaws txhua txhua zaum uas yav tag los. Kuv los ua kuv lub neej txhua txhua zaus sib ceg, ces yog muaj nyiaj rau kuv ob tug me nyuam es lub neej sib cav sib ceg los ntawm nyiaj txiag nkaus xwb. Vim yog kuv tus txiv tam sim no, nws lub siab nqaij nqaim kawg nkaus es nws tsis hlub kuv, tsis hlub kuv ob tug me nyuam. Yog kuv khwv tau nyiaj, kuv ces luag ntxhi rau nws, txhob khuv xim nyiaj txiag ces nws hais lo lus zoo rau kuv. Ho yog yuav tseem muaj qhov khuv xim nyiaj ces sib sib cav sib ceg kawg nkaus. Vim yus yog ib leej niam ces yus xav xav kom yus lub neej zoo, es niam khwv khwv tiv tshav tiv nag los twb tsis nco qab khuv xim lub dag lub zog. Niam xav hais tias yus txuag txuag nyiaj ib kis ntxiv ib kis, lwm hnub yus tej me tub me nyuam lawv loj muaj cuab muaj yig tag, es yus thiaj li muaj ib kis nyiaj coj mus tsa cuab tsa yim rau lawv, muaj mob muaj nkeeg los thiaj li muaj nyiaj mus yuav tshuaj noj. Tab sis kuv tus txiv nws tsis xav li kuv xav. Txawm tau ntau tau tsawg los nws xav kom muab rau nws ua tus khaws cia, es nws siv tag lawm ces yuav yog yus txhob hais nws, yog yus hais nws thaum twg ces yuav ua rau sib sib cav sib ceg kawg nkaus. Lub neej tiam no cas kuv yuav txawj los kua muag ua luaj, ib tsoom viv ncaus cov mus ua lub neej zoo ib yam li kuv, es nej puas los kua muag thiab nej puas ntsib lub neej lub siab zoo ib yam li kuv? Ces kuv nim los ua kuv lub neej tau npaum li no lub xyoo, los txoj kev tsaus ntuj es nim nyob nrog nraim kuv los tau npaum li no lub xyoo. Yuav txog ib cim 30 los kuv tus txiv nws twb tsis paub hais tias yuav txog 30, twb tsis xav los nrog kuv ua lub neej. Nws tsis hlub kuv, kuv lub neej txom txom nyem kawg nkaus. Kuv nim nco nco txog kuv tus txiv Hmoob Meskas yav tag los. Yuav txog ib cim 30 los nws nim hais rau kuv tias, me Maiv Dawb, nyob zoo xyoo tshiab, yuav txog ib cim 30, es thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ntsib txoj kev loj zeb xaus npwb npo, yam twg koj xav tau los thov kom koj tau nawb mog. Txij li hnub kuv tus txiv Hmoob Meskas tuag tag nrho, kuv tsis hnov tej lus no, ib sim neej kuv tsis ntsib cov lus no ntxiv li lawm. Kuv khuv khuv xim tus neeg zoo, tus neeg hlub kuv tiag, ua cas yuav ncaim kuv mus sai ua luaj. Hnub twg yog kuv txoj sia tu nrho, yuav tshaj lus raws rov rau tom qab hais rau kuv tej me tub me nyuam, koj sau ntawv zias rau kuv tej me xib teg es fab lwg tiaj, txhob los khaws luag lub neej ua es thiaj tsis los los kua muag zoo li tiaj no. Yuav thov sau cia rau yus sab me xib teg es fab lwg tiaj, nco ntsoov nqa mus rau Yawm Saub saib, es kom Yawm Saub ho muab daim ntawv zoo me ntsis rau kuv los ua ib zaug neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es thiaj li tsim nyog kuv los ua neeg, tus neeg hlub kuv. Thov kom Yawm Saub muab cia nrog kuv nyob mus ib sim neej. Kuv yuav sau ntawv cia hauv kuv lub xib teg, hnub twg yog kuv tuag mam nqa coj mus thuav kiag rau Yawm Saub saib, hais tias kuv mus ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb es kuv lub siab ntsib txoj kev txom nyem npaum li twg. Chim chim siab kawg nkaus, nim los khaws luag lub niag neej ua es los los kua muag kawg nkaus. Tu siab kawg nkaus li lawm os ib tsoom viv ncaus. Cas tiam neej no kuv los ua ib zaug neeg los kuv tsis tau tus neeg hlub kuv. Tus neeg hlub kuv, nws tau tuag ncaim kuv mus, ncaj kuv twb tsis tau xav kom nws ncaim kuv mus los nws twb ncaim kuv mus lawm. Lam ua lub neej ua cas lwj sib ib, kom txog ntua thaum yus los laus es ib tug tau ncaim ib tug mus, es kom yus muaj lub chaw nyob. Lam los ua lub neej ua cas lwj sib ib los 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 kua muag kawg nkaus. Es kuv thiaj muab kuv zaj neej neeg ntawm no coj los hais rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Nej ho los nrog kuv mloog kuv lub neej no, es nej puas muaj tus ntsib txoj kev lwj siab zoo ib yam li kuv no thiab? Es ua tsaug rau tus me niam tsev, koj zaj me neej neeg ntawm no yog ib zaj neej neeg uas tu tu siab kawg nkaus. Txawm kuv hais tsis tag li koj lub siab xav, tsis raws li koj lub siab ntshaw, los thov koj ho ua lub siab loj es ho zaj lub txim pub rau kuv thiab. Koj zaj neej neeg no tu tu siab kawg li os. Kuv yog tus hais xwb los nim ua rau kuv pab pab koj khuv xim kawg nkaus. Khuv xim tus neeg zoo ces khuv xim tiag tiag. Thov kom koj tus txiv nws los hlub hlub koj nawb mog. Es ua tsaug rau cov phooj ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus uas nej tseem muaj lub siab dawb siab zoo es los txhawb nqa kuv cov neej neeg thiab dab neeg ua ntu zus los txog tas li no thiab. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug rau nej lub sij hawm nawb mog.